Чӑваш Енӗн социаллӑ экономика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн пӗлтӗр республикӑна ҫӗнӗ троллейбуссем туянма федераци бюджетӗнчен 1 миллиард тенкӗ ытла укҫа панӑ. Мӑйракаллӑ транспорт тӗрлӗ вӑхӑтра ҫитрӗ. Хулара пурӑнакансем вӗсенчен чылайӑшне курнӑ та ӗнтӗ. Маршрут ҫине ҫирӗплетиччен вӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кунӗнче Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти маршрутсем ҫинче кулленхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗҫ вӗсем. Вӗсенчен пӗринпе Алина Сусметова корреспондента ярӑнса килчӗ. Ак ҫак троллейбус Шупашкар урамӗпе 1964 ҫулта чупма пуҫланӑ. Халӗ те ҫулталӑкне иккӗ хӑй маршручӗпе ҫула тухать вӑл. Республика тата хула кунӗнче халӑха турттарать, экспонат шайӗнче. Кунта ытти транспорт самай ҫамрӑкрах пулин те заводра палӑртнӑ вӑхӑтран ытларах ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та тахҫанах ҫӗнетме пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ микрорайонсем йӗркеленнӗ май маршрутсен шутне те ӳстерме тивет. Ҫавӑнпа та 70 яхӑн ҫӗнӗ транспорт килни питех те вырӑнлӑ. Ҫу уйӑхӗнче республикӑна ҫитнӗ ҫӗнӗ йышши транспорт паян ҫӳрекеннинчен тӗпрен улшӑнса тӑрать. 16-шӗ 30 ҫухрӑм таран автономлӑ ҫӳреме пултарать. Электроэнерги сахалтарах тӑкаклать. Салона кондиционер вырнаҫтарнӑ. Кӳмепе ҫӳрекенсем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Кӗсье телефонӗсемпе усӑ куракансен ыйтӑвне те шута илнӗ кунта. USB зарядкӑсем пур. Паян троллейбус паркӗн 4-мӗш пайӗ ҫула тухрӗ. Ку троллейбуссем хитре, салонта та хитре. Инвалидсене кӗрсе тухмашкӑн специальный аппарель пур. Водительсем остановкӑна пырсассӑн, инвалида курсассӑн чарӑнса аппарельне уҫса кӗртмелле инвалидсене. 14-мӗш номерпе пирӗн автономный ходлӑ троллейбуссем чупаҫҫӗ. 14-мӗш маршрутпа ҫеҫ 14 ҫӗнӗ транспорт чупма пуҫлӗ. Пӗрремӗш троллейбуспа та халӑх йышлӑ ҫӳрет. Ҫавӑнпа ку маршрутпа та хушма рейссем пулӗҫ. Ҫӗнӗ троллейбуссем ват ҫынсем валли питех килӗшмелле мар пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн сиденисем питӗ пысӑккӑ, ҫӳле хӑвармалла. Тата сантиметров, наверное, 40 хӑварас пулать, каран сидени ҫине ларас пулать. Ытларахӑшне вара троллейбуссем килӗшеҫҫӗ. Пӗр-пӗр чӑрмавлӑ вырӑнтан мӑйракине антарса иртсе кайма пултарни, урамра шӑрӑх чухне салонра сивӗ тӑни паха пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Кунсерен халь хула тӑрӑх 189 троллейбус чупать. Шупашкарта троллейбуссем паркне малалла та пысӑклатма тата ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Хӗвеллӗ уҫӑ уҫланкӑ, автономлӑ троллейбуссем ытларах транспорт пралукне карман микрорайонсенче чупӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче сад микрорайона ҫитекен 10-мӗш маршрут ҫине тата тепӗр транспорт хушса вунна ҫитермелле. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шеверова, Николай Скворцов.